aramas en Koht. Ei wahu tohrohr en sapdaweliel soulengen sukuhl koaros, de kak keidi lapalap koaros, de kak sasiolek me pokon menen rahn. E sasi oaralap en sasi kaudok en ansou kis me pil dipatail me pwalipwihda. Dipatail me pwalipwihda. Me sansal sang nan pwuken Aiseia irelaud 53, iretikitik 2 lel 7. Me kamehlele pwe sasi en wadekpene, pwe emenemen en pein iei kawehwe, oh me sasi wadek kaweid nan ansou kis me pwe, me Paipel pasao ni Paipel men siwek nan mwohn. E pwilihkihda ei sawas. Ong ei sasi kaweid en ansou kis me. Ei sawas mehlel e mahsen nan iretikitik 5, me sasi wadek kaweid o me pil ahpwete, dipatail kan me pwalipwihda, oh atail wiewia suwed kan me e wehwehkihdi. Lokolok wet kamwahwih kitailla, lipwen ohla kan ni paliwere kaunsekih kitailla. Ong sasi riei souleng koaros, sasi en wadek mwahu nan iretikitik 5, pwe e dokdoke sasi. E sasi wiewia suwed koaros me kalokolokkin, me damaso dihpo me wiahda, ahpw sasi me kahkehda. De sasi me pwalipwihda. Lokoloko me ahneki me kahkehda, sasi mwahu la de lipwen ohla pwihn kilin me kahkehda, sasi unsek. Dipe sasi oh nek me kahrehda Kauno Koht kehdahsone ma kehme, pwahn masalahi lohpwu de pwahn dipe sasi pwahn wiahda alapas, me sasi en kak en idawehn de lella rehn sasi Kauno Koht. Nan Sises mehla de ieseda, e pwahn dipe sasi oh nek, e kapsihla sasi sang nan mehla, pwe sasi en kak en ahneki mour soutuk, mour soutuk. Nan Rom irelaud 6 iretikitik 23 pilada rehi sasi pwe, pwopweinen dihp iei mehla, ahpw sapwellimen Koht kisakis sapan iei mour soutuk rehn Sises Krais, atail Kaun. Me kapwaiada kupwuren Kauno Koht, pwe sasi en kak en pwosonla de pwurala de papah Kauno. Me, de kahsek kaudokiong Sises se pilada rehi sasi nan Rongamwahu en Sohn irelaud 14 iretikitik 6, me pil, Ngehi me ahl, ngehi me mour. Sohte me kak kohla Semei ma soh ngehi. A ma sasi pwekada Krais nan sasi mour, sasi kak en lella rehn sasi Kauno Koht. Kalapalapen ei sawas e mahsen nan Rongamwahu en Sohn irelaud 3 iretikitik 16 lel 17, me pil, Pwe iei uwen Koht eh ketin loalloale sampah, me e ketikihdohki sapwellime Iehros, pwe mehmen me kin pwosonla ih en dehr salongala, a en ahneki mour soutuk. Pwe Koht sohte ketin poaronehdohng sampah sapwellime Iehros pwehn kadeikada sampah, a pwehn komour. Kalahngan en kamwahsuwomw, Kauno en kak kasalehda kaweido ong ngehi oh kupwur de emen. Sawas mwahu, kamwahsuwomw. Mwohn, wiewia kaping, oh resources koaros, Nasime wahu, Reverend Papa Pui, Senior Pastor, Keriau, Waikoron Pui, Keriau Wasi, Sabata, Keriau Wasi, Sounkowa, Keriau Wasi, Waksasio, Kabele, CEO, Kaudeki, Kaudeki, Rani. Sasi wasa kaweido, oaralap oh, dipatail me pwalipwihda. Dipatail me pwalipwihda. Sasi wasa kaweido, sang pwuken Aiseia. Me kaweido mahs, awan, walamen Aiseia. Aiseia wia emen sounkohp kesempwal men. Nan mwohn kin sounpar 700 mwowe Sises Krais ipwidi. Nan ansou mwo wehin Israel mihmi nan pwal. Sounpapah men e kahdaneki pwe Mesaia. Ansou kei. Pwukoa me Aiseia wia, Koht kamarainihki Aiseia, ih me kahrehda inowen kupwur ehu pweida. Kahrehda en Sises wadko, e wia sounpapah men sewese sampah wini, dipen kowe de kahdei, me kahrehda e doadoahngki dipen kowe de kahdei, me kahrehiong Sises selekda inou wini. Dipen kowe de kahdei, me kahrehda Sises kakerehdi Ihsa, pwe en kak en widensang dipe sahsi. Sahsi en kak en mwakanakanda, e pweidi inou en mour soutuk. En me doadoahk kis kei wadekada, e wiawi South Africa. E dehr wasa kis, e dehr Sydney. E sounpar 13. Dene wasahki e kohsang, me pwurorongki soh, e wongorei me soal. E keperenki kesi, e kekesi oh dene ih me kesaledekehla, ia nan, ia, nsensuwedki, lukuluk seri ni me pwuroro. Pwe ngehi pahn sehse mwomwen sahsi, sewese 10. Ngehi pahn sahsi se, ia, pwoson Kauno. Ngehi pahn sahsi se, me kalukuluk, nsensuwed, nsekso, sewese, ia, Sehdan sohte se kaweidki sahsi. Sahsi en Nancy iang kaunopada sahsi mour, ansou nan pwe sahsi en kak en pwurodo, weipwei de kalikpwali, me Sises kalukulukki, pwe soangen pweipwei lap ehu, me Sises wiahiong sewese sampah. Me wawen sikisik, ei sawas, kalahngan. Philip Pahpah. Ma kaidehk lepwuhro. Ma kaidehk lepwuhro, nohno rin. Ma walu pwuke kaidehk lepwuhro. Ah, kohl, pwe ngehi soh.